RHN Müzik'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün size kestane gövdeye sahip N1 serisi bağlamadan biraz bahsedeceğim. Kısa ve uzun videolarını ayrı ayrı çektik. Yine söylemek istediğim şey, eksik bir bilgimiz varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Onun dışında yine bizim enstrümanlarımız arasında merak ettiğiniz özelliğiniz, sesini bir enstrüman varsa seve seve bir sonraki videolara bunu ekleriz. Lütfen bizimle paylaşın. Neden kestane ağacı bir bağlama tercih etmelisiniz? Hafif ve rezonansı güçlü bir ağaçtır kestane. Dengeli, sıcak ve doğal bir ton karakterine sahiptir. Bu nedenle tercih edebilirsiniz. Uzun kullanımlarda tok ve oturmuş bir ses verecektir. En başlangıç seviyesi diyebileceğimiz bir enstrüman değildir ama başlamak için idealdir. Çünkü fiyat performansta çok düşük fiyatlı enstrümanlarda her zaman mevcut. Zaten bunları araştırıyorsunuzdur diye inanıyorum. Ön kapağı ladin ağacı, yani ses tahtası ladin ağacı. Her videomda özellikle üstüne vurgulayarak bunu söylemek istiyorum. Birçok enstrümanda ses tahtası ladin ağacı kullanılır arkadaşlar. Çünkü güçlü titreşim iletişimine sahip bir ağaçtır. Canlı, net ve hacimli bir ses elde etmek istiyorsanız ladin kullanmanız gerekiyor. Bir önceki tanıttığımız videolarda da Akgürgen aksamları görmüştük. Bunun da klavyesi ve burguları Akgürgen. Yine üşenmeden, sıkılmadan söyleyeceğim şey, her zaman ahşap burgu tercih etmeniz arkadaşlar. Abanoz olabilir. Boyalı Akgürgen dediğimiz Akgürgen olabilir. Yine beyaz Akgürgenlerimiz var. Muhakkak ahşap olsun. Plastik burgulu enstrümanlar bizde de var arkadaşlar. Kötülemekten ziyade çok başlangıç seviyesi enstrümanlar oluyor. Mümkünse birazcık da bütçe işi tabii bunlar. Birazcık da bütçeniz varsa lütfen ahşap burgulu bir enstrüman tercih edin. Aradaki farkı anlayacaksınız. Akgürgen sap sert ve dayanıklı bir ağaçtır arkadaşlar. Eğilmelere karşı daha dirençlidir. Yani sap atması diye tabir ettiğimiz eğilmelere karşı daha dirençlidir. Burgular da yine aynı şekilde kırılmalara karşı daha dirençlidir. Abanoz bunun daha iyisidir. Bunu da en başta söyleyelim. Bu bahsettiğim kestane gövdeli N1 serisi enstrümanlarda başka bir videoda zaten tanıtacağız. Bir mat, bir parlak cila modeli var. Bu elimde tuttuğum mat olan model. Ses fark ediyor mu? Hayır, ses fark etmiyor. Sadece görsellikle alakalı bunlar arkadaşlar. Bu videonun sonunda veya başında bilmiyorum nasıl bir çalışma olacak. Enstrümanın sesini de duyacaksınız zaten. Yine farklı enstrümanlar için, farklı bilgiler için veya bilmediğimiz şeyleri bize anlatabilmek için iletişime geçmenizi isteriz. DM'den yazabilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz. Instagram'a yazabilirsiniz. Tercih sizin. Lütfen bilgilerinizi bizimle paylaşın. Hatamız varsa biz de düzeltelim. Müzik ve sanat dolu günler diliyoruz. Saygılarımızla.